بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. الشمعة في صلاة الظهر بعد الجمعة للعلامة شيخ الإسلام نور الدين علي الشبراملسي. Деша хьадоагӀаш дар-кх вай, الشافعي الأزهري رحمه الله تعالى. Хьалхара дарс дийшадар вай. ТӀаккха е хьашт хинначул тӀехьагӀа таӀаддуд хила йиш йий, хила йиш еций яхаш цаӀ, шиъ, кхоъ хилаф хьайийцаяр цо. Хила йиш я нагахьа санна доккха юкъе гӀулакх Ӏа а доагӀаш, дехьа-сехьа шин берригаш тӀуллаш яле, иштта дале, иштта дале аьнна Ӏайийцаяр цо. ТӀаккха цига йоах цо, قال المؤلف رحمه الله: وأصل الخلاف ما قيل. ХӀана аьлча башха баьнна йолаш йола оагӀув малагӀа яр е, тхьовра укхо юххьанца хьааьннача тайпара пайхамара цӀерагӀа а, صلى الله عليه وآله وسلم, е хулафаи рашидини цӀерагӀа а, е асхьабий цӀерагӀа а, шиннахьа рузба де мегаргда аьнна насс хьадагӀац. Цар шиннахьа рузба баь а дац. И эггара хьалха из нийсъенна йолаш йола моттиг, цу дӀа, цу Басрате, Куфате, цигахьа ма нийсденнадий из. ТӀаккха вай мазхӀабагахьа йиш хулий из? Имам ШафиӀийчун уммат чу хьадоагӀаш дола къамаьл йиш яц яхаш ма дий. Но амма бакъда цига дӀачувахача хана инкарло яь хиннаяц цо шиннахьа рузба деш йолча юрта. Вот цигачара башха баьнна ба хьа шафиӀит бараш тӀаккха. ХӀа, инкарло ца еча имам ШафиӀ хьавар фуд? Значит, ши рузба де йиш йолаш моттиг хиннай цар. Сенна? Цхьаннахьа вӀашагӀбеттабалар хала хиннад царна, المشقة تجلب التيسير. ХӀа, из да-кх из тӀаккха. Значит, иштта хилча йиш хул-кх тӀаккха вай мазхӀабагахьа аьнна, хӀанз иштта хьайолаенна оагӀув я из. وأصل الخلاف ما قيل إن إمامنا دخل بغداد. БагӀдаде из чувахача хана, فوجد أهلها يفعلونها بمحلين أو ثلاثة. ХӀанз хилаф я-кх, шиъ дар цар рузба или кхоъ дар, шиъ долга ма ховш да, кхоъ дар дацар аьннараш ба. فلم ينكر عليهم. ХӀама аьннадар цо, харцахьа да ер аьннадар цо, де йиш яц аьннадар цо, ше дӀачувахача маьждиге ше ламаз даь дӀавахар из. ТӀаккха эггара мазхӀаб да, йоах, цхьаболчар инкарло ца еш. Цхьа бахьан ца хилча, хьадаьд бахьанаш хьадийцад, Субукечун бӀарчча шиъ-кхоъ жай ма яздаьдий из де йиш йоацарг. Инкарло яь яц цо, йоах, Субукечо, вокх мазхӀаб да аьнна инкарло е ца езандаь. ХӀана аьлча Абу Хьанифата мазхӀаб дар из, цудухьа Ӏийна ва из. Мег яхаш долча цун мазхӀаба жоп хьадалац цунгахьа. Мегац аьнна ший хӀама аьннадий цо, ший багах хӀама аьннадий цо. ТӀаккха из жоп юстара даьккха, вокхунца цхьана Ӏамал мишта ю оаш яхаш, из де йиш йоацарг массайтта жай ма яздаьдий Субукечо. وأجاب عنه جمهور أصحابه. ДукхагӀчар хьаденна жоп, объяснени малагӀа яр яхар да-кх из жоп. Вот малагӀа яр вай укхун объяснени. بأنه لمشقة الاجتماع да-кх. ХӀа, де цхьан метташка вӀашагӀкхета царна машаккъатан шадидатан хургйолаш хиннай. Цудухьа мегаргда из لكثرة أهلها, дукха ба цига баьха нах, Багдаде чӀоагӀа дукха нах бахаш хиннаб. وتبعهم الشيخان كالروياني. Бакъда из, йоах РафиӀийчо, Нававийчо. Жумхураша аьннар бакъда, машаккъат йоландаь яь яц цо инкарло. Бакъда из, йоах Руянийчо. Вот акхар харжа жоп ер да. А ражихь дар ер да, хӀанз вай мазхӀабагахьа ражихь дола жоп ер да, хӀа? للمشقة да. Значит, المشقة تجلب التيسير яхача къаӀидатага гӀолла вай дӀабахьа безаш бола болх ба из тӀаккха. قال في الحلية чу йоах. Хьилят яхар, حلية المؤمن في الفروع аьнна, цу имам Руянийчун жай да из. Фактически Аль-Хьави аль-Кабир дийр Мавардичун. Цу цо баь болаш бола болх ба из дополнительно. Геттара доккха жай дац, зӀамига жай дац, иштта юкъера латташ дола жай да из. Цига йоах цо: ولا نص فيه للشافعي رضي الله عنه ولا يحتمل مذهبه غيره. Имам ШафиӀийчун цига хьадоагӀаш насс а дац. Насс малагӀа дар вай? النص ما لا يحتمل إلا معنى واحدا. Из да цо яхар. ЗахӀир маӀан дагӀац йоах цо. ЗахӀир маӀан хӀама доагӀий уммат чу: ولا يجمع في مصر إلا في مكان واحد аьнна. Шахьар мел йоккха мара ца хиларах, цхьан метташка мара рузба де йиш яц аьнна уммат чу хӀама доагӀий? А насс дац мишта оал цо? А зохӀире долаш дола маӀан дац яхац аз, йоах цо. Насс да, цхьан моттиге мара рузба ламаз де йиш яц, машаккъат хуле а, машаккъат хиннай аьнна шоллагӀа маьждиге де йиш яц аьнна дарий хьога имам ШафиӀийчо, йоах? Аьнна дацар цо, йоах цо. А цун мазхӀабо кхыдар допускать да а дац, йоах. Цун мазхӀабо Ӏадала долаш дола оагӀув мишта я хьа, машаккъат хинначул тӀехьагӀа шиннахьа де мег яхаш я. ТӀаккха вот иштта бахьа беза вай никъ дӀа, аьнна, иштта жоп деннад цар. Из хьахайташ да из имам ШафиӀийчо я йоацачо инкарло, хӀа, из я цун объяснени тӀаккха. Абу Хьанифата жоп дар аьнна Ӏергвацар из. Ший верси дӀаардар цо, ше яхар деш болча нахага хьажал, вай делкъа ламаз даь дӀагӀоргда, или рузба ламаз хьалхара дечунца де хьожаргда, а вокхар жоп деннад, а делкъа ламаз юха хӀана деннадар цо? А ер рузба хьалхара дӀадехкарга шийна ховндаь Ӏийна ва из, йоах цхьаболчар. А цул делкъа ламаз нигат даьдар, хьона сенах ховр, йоах, жамаӀатаца деш муш вар из, хӀа, иштта объяснени еш я хьа вокхар. А ер да керте дар, йоах акхар. لكن نازعه في شرح البهجة. شرح البهجة яхар Закарья ал-Ансарийчун жай да-кх. البهجة الوردية яхаш имам ШафиӀий мазхӀабагахьа 5000 совгӀа байт йолаш хьайоагӀаш фикъхӀа жай да. Цунна ши шархь техад Закарья ал-Ансарийчо: الغرر البهية في شرح البهجة الوردية. Цул тӀехьагӀа الخلاصة аьнна, йиъ том йолаш из юха оттадаьд цо. Вот цу الغرر البهية яхаш дола цу жайна чу, ولا نص فيه للشافعي ولا يحتمل مذهبه غيره аьннача моттигашка, وأقول بل فيه نص ظاهر, йоах Закарья ал-Ансарийчо. Дера да-кх, йоах, نص ظاهر ма дий цига хьадоагӀаш, йоах. Но амма бакъда نص ظاهر цо алар дий, насс ма оалий, укхо хьадаьча къамаьлах ихьтимал йолаш дале а, деце а, вот из да укхо яхаш дар. نص ظاهر аьнна цо ӀотӀатохар, зохӀире маӀан хьалуш мегац яхаш насс да, йоах цо. Из малагӀа дар да? ولا يجمع بمصر وإن عظم وكثرت مساجده إلا بمسجد واحد. Шахьар йоккха мара ца хиларах, маьждигаш дукха мара ца хиларах, цхьан маьждиге мара де йиш яц яхар. Ер насс деций, йоах цо. ТӀаккха روي аьнна из насс дац аларо, доагӀа цига насс аьнна инкарло яьй цо. نقله بأن له نصا ظاهرا، نصا, насс да, ظاهره المنع. Хьал, иштта йоах Закарья ал-Ансарийчо, цу нассо хьалуш дола зохӀире маӀан дий, мегац яхаш да. نقله الشيخان, РафиӀий, Нававий ва хьона из насс накъл даьр, йоах цо. Из насс накъл даьр. قال وهو, ер да из: ولا يجمع بمصر وإن عظم وكثرت مساجده إلا بمسجد واحد. ТӀаккха йоах Шабрамалис: وكأنه قصد بنسبة للشيخين التقوية. Насс-м уммача хӀама доагӀа, йоах цо. Шин шайхо накъл даьд хьона из насс санна, йоахар цо. Хьажал, кхы а шин шайхо аьннад хьона насс доагӀа аз санна, аьнна, ший къамаьл дӀачӀоагӀде воаллар из, йоах цо. وإلا فهو نص المختصر, насс ма дий. Мухтасар ал-Музани чу хьадоагӀаш дола насс да из. الذي شرحه, цо ше шархь теха долаш дола. نعم, бакъда, ما نقله عنه الروياني رجع عنه. Амма бакъда из Руяни из насс дац яхаш дола къамаьл дарий, юхаваьннав из цу къамаьлах, йоах ше. كما تفيده عبارة الجواهر. Вот цу Жавахиро хьалуш дола къамаьл из Руяни насс дац цига ШафиӀийчун яха къамаьлах юхаваьннав, хӀа, да цун-м насс, аьнна, аьннад цо, йоах цо. وأجاب بعضهم, хӀанз тхьовра Ӏодийцар жумхӀураш денна жоп ма дарий, машаккъат цунгахь йоландаь да из. А шоллагӀчар йоах: بأن المجتهد لا ينكر على مجتهد. Имам ШафиӀо инкарло яь яц, йоах. Мег яха маӀан дацар, машаккъат яха маӀан дацар. Цхьан мужтахӀида гӀулакх дац шоллагӀа мужтахӀидо хьаоттадаьча шариӀата жопа инкарло е. ХӀана? Дала хьаоттадаь шариӀат да укхо яхар. Лаьттан букъ тӀа цхьаькха сага, саго яхар де пурам мишта деннад Дала мазхӀаб даьнна? Абу Хьанифат, лаьттан букъ тӀа саго яхар де пурам деннадац цунна Дала. Цо хьаоттадаь долаш дола жоп Даьла шарӀ да. Цунца Ӏамал еш мел волча сага ший кхыча тайпара Ӏамал е бокъо яц цун. ТӀаккха уж укхун дар иштта ма дий, тӀаккха укхун бокъо еннаяц Дала, укхун инкар цхьатарра ва ер шаккхе. ТӀалахь со тӀакхаьча долаш дола шарӀ да, бакъдар аьнна, из къоастаде тараз дац. Цхьан дарже ва ер шаккхе. Цудухьа из инкарло е гӀулакх доацандаь Ӏийна ва из. Из кхы а ховш, кхы а ховш. Ну, وقد يكون أنكر بقلبه, ну, дега чу-м раьза воацаш ваьгӀа хургва из цу процесса, йоах цо, ший мазхӀабо ца йоахандаь. وعلى هذا, хӀанз акхар яхача тӀегӀача, لعل إمامنا, вай мазхӀаба да, كما قال الشهاب العبادي, чу аьннача тайпара, صلى الظهر لا الجمعة, хьагуча планагӀа рузба ца дехкаш, делкъа ламаз дихка даьхка хиннад хьона цо тӀаккха ламаз. Из ихтимал доагӀаш да цига, вайна мича хов, тӀалахь эгӀа-магӀа шиннахьа деш латташ рузба да. Акхар рузба дӀадехка бокъо яц, вокхар дихка дий хьо яхаш ихьтимал мел йолча хана рузба дӀадехка бокъо яц акхар. ТӀаккха рузба дӀадехка бокъо ца хинначул тӀехьагӀа делкъа ламаз мара кхы де никъ бац. Делкъа ламаз дихка хургда цо. لا الجمعة, жумӀат доацаш, لأن المجتهد لا يقلد مجتهدا. Цунна такълид даь дихкад яхаш дола хаттар хьа мича отт? Из цун бокъо мичай? أو الجمعة مع السابقة, шийна ховндаь акхар хьалхагӀа дӀадехкарг, царца дӀадихка хургда цо. Вот из кхы объяснени цо даьча, мег яхаш дола маӀан-м дац хьона. المشقة تجلب التيسير яхаш дола маӀан-м дац хьона. Аьннад хьа шоллагӀчар. Ер ражихь даьчарех Субки ва. Ер утверждать деш чӀоагӀа ШафиӀий мазхӀабо кхы-кхы хӀама допускать дац яхаш, цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ жай яздаьд цо цу хьакъехьа. وأجاب بعضهم, кхоалагӀчар йола жоп объяснени я. Еррига оагӀув ма йий, хӀанз ер болх нийсбенна хинна бецаре-м, шиннахьа рузба де йиш я яхаш йола верси хьаоттаргьяцар вай мазхӀабагахь. Вот имам ШафиӀий чу а ваха БагӀдади, царна тӀехьа дӀаэтта цо рузба баь хинна децаре хьанафиятчарна, ер верси хьаотташ яцар. Ер хьаэттандаь, цигга чура йолаенна объяснени я хьа уж. ХӀа, жумхӀур жар йоах, машаккъат доландаь мег яхилга да. Инкарло ца еш ламаз деш ваьллав, ший делкъа ламаз даьд, шоллагӀчар йоах, кхоалагӀчар йоах. بأنها كبلدين بحيلولة نهرها. Фактически ши город яр, ши юрт яр уж. Хил дехьара яр цхьа юрт я, хил сехьара яр цхьа юрт я яхаш хиннай цун верси тӀаккха. Доккха хий да из ӀодоагӀаш дар, кема цар нах дехьа болаш. ТӀаккха, значит, ши юрт я из. وبعضهم بأن أصلها قرى واتصلت. Цхьаболчар йоах, цо санна аьннад йоах, из вначале несколько село хиннай, масайтта юрт хиннай уж. Потом мара город хьахиннаяц цох. ТӀаккха, значит, цу тайпара хилча-м кхо рузба де йиш хул уж кхо юрт хинна яле яхаш жоп хьа ма доагӀий? ХӀа, иштта хиннад, цудухьа Ӏийнав из, аьнна, объяснени яьраш ба. Но амма бакъда керттера долаш дола жоп малагӀа дар да? ЖумхӀураша дийцар да. ТӀаккха цудухьа йоах Шабрамуллас из: وما ألزم به هذا. ХӀанз укх хаттаро соцадеш дола хӀама дар, хӀа, дика да, тӀаккха ши юрт я ала воаллий хьо, из воалл. Кхо юрт я ала воаллий хьо, из воалл. Къаср де эттача ала ма дезарий хьа из тӀаккха, йоах укхо. ХӀанз цига фу дергда Ӏа, ала воалл из. Цига мишта дергда объяснени тӀаккха ШафиӀийча мазхӀаба? Делахь, цу шаккхе юртара араваьлча, кхоккхе юртара араваьлча мара никъ дӀаболалац яхаш дола оагӀонаш ецарий, болалу ала дезаш хулар хьо тӀаккха, Ӏа ераш отдельно юрт я аьлча. وما ألزم به هذا أن الجوابان من جواز القصر لمن عبر من أحد الجانبين للآخر، وإن لم يحاذه التزمه أولهما. Дера, ераш разный ши юрт я цо оале, де, укхаза тӀаккха никъ дӀаболалу цо яхаш дола хаттар хьаотта дезаш хулар. ТӀаккха فقال بجواز, цигача хьаийца оал цар, хӀа, мег яхаш дола хаттар иштта этта хул царна тӀаккха. قال الشيخان йоах: وربما يلتزمه الثاني, де, укхаза шоллагӀа долчо соцаду из, дӀа хьалхардар хьатӀадахь цо, делахь уж вӀашагӀкхоттаенна хинна хиларо, массане чакхваллалца де деза цо яхаш дола хаттар оттадала тарлу. ТӀаккха кхы ишкалаш Ӏочуотт укхун, тӀаккха ши юрт я вай аьлча-м. Яъни вот, из оагӀув йоах цо. وحيث منعنا التعدد. ХӀанз лоацца аьлча, вай таӀаддуд де йиш яц яхаш да вай жоп мел долаш йола моттиг я. وتعددت, даьдда-кх шиннахьа. Вай йоах йиш яц шиннахьа де. Даьдда-кх шиннахьа. فالصحيحة السابقة بتمام التحرم. Рузба эггара хьалхагӀа «Аллаху акбар» аьнна, ро багара хьаларадаьнна имама дӀадехкалу, хӀамзат тӀехьагӀа аьнна дале а. Ро хьалхара багара хьаларадаьнна имама дӀадехкалу, вокхунна дехкалац тӀа. وقيل йоах بتمام السلام, «السلام عليكم» аьнна, мим хьалхара багара хьаларадаьнначунна хул рузба, вокхунна хилац йоах. وقيل йоах بأول الخطبة, е хутбат шин ракаӀата когаметта да, хьалха хутбат дӀадоладаьчунна хул йоах. وإن كان الإمام أو نائبه مع المتأخرة. Кхыметтел имам, цун наиб, центральни маьждиге бараш вожаш бале а, бе дац из. ХьалхагӀа «Аллаху акбар» аьнна дӀааьнна долаш да маьждигера дар мара рузба хилац. Сенна? لأن حضوره أو إذنه ليس شرطا في صحتها. Имам хьаваре, имамо пурам даларе, рузба ламаз де мег яхачун услови мичара вай мазхӀабагахь яцар. Имамо мегац яхе а, масала, паччахьо пурам денна дац хьона рузба де, дӀаараваьнна рузба де деш ма варий хьо, вар. АхӀа. Имам яхаш, вай халифат хинначул тӀехьагӀа из имам, из вали ма вий из имам, из ма вий из имам. ТӀаккха из хьаваре, цо пурам даларе кхы обязательно дац вай мазхӀабагахь. Цудухьа центральни маьждиге хьаяь оппозици группа яле тӀехьа кхыметтел, хьалхагӀа «Аллаху акбар» багах дӀаарадаьнна рузба дӀадехкалу, вокхунна дехкалац. وقيل, йоах, الصحيحة جمعة الإمام أو نائبه. А, йоах цо, тӀехьагӀа дой, хьалхагӀа дой, юкъе дой, центральни маьждиге имам чу а латташ, цар даьр да рузба. Вокхар даьр рузба дац. قال الشمس الرملي, йоах, Шамсуддин Рамали ва-кх из. والمتجه, ражихь дар, أن حكم الخطيب المنصوب من جهة السلطان أو من جهة نائبه كحكم السلطان. ТӀаккха хӀанз вай дӀаоттадеш вола имам ва-кх из юртара. Ва цу маьждиге, хӀанз вай мишта аргда вай цох тахан, официально муфтията хьавайта волаш вола имам аргда-кх вай. Вот из имам латташ вола маьждиг дий, центральни, вот из паччахь, из да из паччахь, ше волаш санна хул из. Ражихь дар из да хьона вай. Но амма бакъда ер къовл маржухь къовл да. Ал-муӀтамад дар тхьовра хьалха Ӏодийцар да. قال, аьлар цо, قال البلقيني, йоах: إن هذا القول معتمد في الأم. Амма бакъда имам ШафиӀечо е центральни маьждиге имам вола а волаш даь долаш дола рузба дий, хьалхагӀа дой, тӀехьагӀа дой, сахьихь дар из да аьнна хьааьннад хьона Уммат чу. Уммат ШафиӀечо хержа жоп из да хьона, йоах цо. Фу аьлар цо? بأن لا يكون وكيل الإمام مع السابقة. Нагахь из веце, فإن كان معها فالجمعة هي السابقة ليتساوى الإمام ووكيله, аьлар цо. ТӀаккха ер маржухь къовл да, ер маржухь къовл да. فإن قلت, нагахь хьона хаттар отте, йоах укхо, بتمام الراء, ра багара хьаарадаларца, الله أكبر аьнна, ра багара хьаарадаларца, تبين, хьагучадоал, الدخول بالهمزة. ХӀана аьлча ламаз цун дӀадолалуш йоах, а, аьнна, АллахӀ ала воаллача хана хӀамзат ма дий. Из хӀамзат дӀаоалача хана хьачувена хул из ламаза фактически. ممن سبق بها. Укхул хьалхагӀа кхычо хӀамзат аьнна хинна дале а. وإن تأخرت راؤه عن راء الآخر. ТӀаккха укхун ра вокхун рал тӀехьагӀа хоттаденна дале а. ХӀанз иштта аьлча, ملزمه تعين سبقه ма хуларий. فكان ينبغي اعتبار الابتداء كما قيل به. Хьажал, хӀанз Ӏа аьннар дарий, йоах укхо. الله أكبر аьнна, ра хьалха хьааьннар, цун ламаз дӀадехкадант аьларий Ӏа, аьлар. ТӀаккха хӀамзатагара хьаволавеннав ала дезаш варий хьо из вар? ХӀамзат хьалхагӀа аьнначун дехкадант дӀа ала дезаш ма хуларий из тӀаккха? Ра багара хьаарадаьнначун дӀадехкадант Ӏа оале, хӀамзат хьалхагӀа аьнначун ала ма дезарий хьа? А хӀамзат тӀехьагӀа аьнначун мишта хул хьа из тӀаккха? Аьнна хаттар хьона отте, йоах, قلت, аз йоах: السابق بالراء, из ра хьалхагӀа хьааьннар вий, تبين دخوله قبل تمام إحرام الآخر. Из да хӀамзат хьалхагӀа аьнначун ихьрам дӀадехкадалехь, из ламаза чура дӀачувеннав яха маӀан хьахул. ХӀа, дӀачувенна маӀан хьахул. Значит, فينعقد الإحرام, укхун дар дӀадехкалу. لانعقاد جمعته قبل تمام, вокхун жумӀат дӀадоладалехь дӀадехкадандаь. وهو مانع من انعقاده, а вокхун жумӀат уже дӀадехкалац. Значит, хьалхагӀа цун аьнна долаш дола хӀамзат лоархӀаш дац тӀаккха. Цудухьа йоах вай, الله أكبر аларца хӀамзатагара ер ламаза хьачувеннарг хьагучадаьлар хьона вай. А вокхун дар хӀана гучадаьннадар? Укхо ра аларца вокхун дар дӀадехкалуш дац, цо аьнна хӀамзат уже лоархӀаш хилац хьа тӀаккха. ХӀамзатагара хьалхагӀа дӀаволавалар яхаш дола хаттар цунна оттац. Ну, лоацца аьлча, ра хьалхара багара хьаарадаьнна имама ламаз дӀадехкалу. ТӀаккха дика да тӀаккха, шиннахьа рузба да, малагӀчо хьалхагӀа деш да хац, даьхха хутбат дешаш латта йиш йий тӀаккха имама? Друг дачар хьалхагӀа дӀадехка тарлу яхаш версия йола йолаш. قال الشهاب العبادي, аьлар: ومن هنا, хӀанз укх метташка, е ра хьалхагӀа дӀааьнначун дӀа а дехкалу, имам цу чу вале а веце а, аьннадарий вай, йоах укхо, аьннадар. قال الشمس الرملي, аьлар, كما قاله الشهاب العبادي, аьннача тайпара, وأقره, из жоп дӀачӀоагӀдеш, يحرم على الخطيب تطويل الخطبة. ТӀаккха хатӀиба хьарам да дӀаьха хутбат дешар. Мишта дӀаьха? بحيث يؤدي إلى سبق غيره ولو ظنا. Зан долча наькъа тӀа а, кхывар хьалхавала тарлуча наькъа тӀа а, е хутбат дӀаьха де бокъо яц цо, чехка аркан жа Ӏийша ламаз дӀадехка деза цо тӀаккха. ДӀа чун хьалхавала кхувргдоацаш. قال الشهاب بن حجر, Ибн Хьаджаро йоах: ويعرف السبق, хӀанз, масала, рузба даь баьннаб. ЭгӀахьа рузба даьд, укхазахьа рузба даьд. ХьалхагӀа малагӀчо даьд хац акхарна. Чубаха йиш мичай акхар тӀаккха? Диъ мара парзамаш хул хьа тахан хьатӀа тешаме ма чу хьо. ХьалхагӀа малагӀчо даьд мишта ха деза из тӀаккха? Из ховш бола наькъаш بخبر عدل رواية. عدل الرواية, عدل الشهادة яхаш вар-кх вай. عدل الرواية яхар мастурал хьал ва вай. Во хӀама укхунгара хьагуш даьннадац вайна. Ну, ламаз, марха долаш, тешаме волаш лелаш ва ер. Вот из ва вай عدل الرواية. عدل الشهادة малагӀа вар ва хьа? Цунца-м кӀезига наькъа ваха вовзаш хила веза хьона. Тешаме вовзаш хила веза ер, мишта ва, харцо лелаергйоацилга. ТӀаккха عدل الرواية тоъаш ва вайна. Гучахь харца хӀама леладеш воацаш волаш вола бусалба саго, цхьан бусалба саго хьайоах, дӀачар хьалха дӀадихкар. أو معذور, маӀзур волча саго йоах, масала. Е, мичахьара вахьаргвац عدل الرواية, рузбане хьа а ца воагӀаш, из Ӏийна вале. Ер уже عدل الرواية ма чу фасикъ ма вий. Рузбане вена вацар. А маӀзур, أي яха маӀан хила тарлу, или أو, хӀанз хьажа веза укхо доаладаь أو, малагӀа дар да Ибн Хьажара жайнаш Тухьфаташ ма дий ер. Или маӀзур ва из, рузбане ва везачарех вацар из, масала, мусафир вар из, или кхывар вар из, маӀзур вар из, фасикъ вац из, яхаш да из. Вот цо хьааларца хьахов: كما هو ظاهر، كما يقبل إخباره بنجاسة على المصلي. Масала, дӀа ламаз даь ваьлча, нажас доал хьона хьа барзкъаца цо аьлча, из къоабалдеш ма дий, иштта. وإنما لم يقبل في عدد الركعات خبر الغير. А дика да тӀаккха. Хьо салам денна ваьннача хана кхо ракаӀат мара динзар хьона Ӏа делкъа ламаз, йоах цо, хьатӀавена. Цун къамаьл хьаэца дезаш вац хьо. Цо из яххашехь, даьдда-даьра, аз-м диъ ракаӀат аьнна ваха йиш йолаш ва. ХӀана? لأنه لا مدخل له فيه. Ӏа хьаеш йолча Ӏамалашкахьа из чуотта моттиг яц цун. ХӀана яц из? للإناطة بما في قلب المصلي. Вот хьа дега чу латташ йола уйла тӀахетта да хьа, хьа ламаза болх. Цудухьа шке, масала, Ӏадад ракаӀатагахь со мишта, эй, мича вода хьо? Диъ, пхелагӀа ракаӀат деш воалл хьо, йоах хьога. Но амма бакъда из диъ Ӏайха даьрг хаьтта дог тийша вац хьо, Ӏаха бокъо яц хьа. ТӀаккха тӀехьа латташ вола саго просто «СубхьаналлахӀ» аьнна, Ӏаха йиш йолаш ма ва хьо. Хьона хьа даг ца дохе, Ӏайха деш дола ракаӀат лишний долга. Меттаг просто цо аьнна, хабарул вахьид, метташка лархӀаш дац хьа. Мутаватир наькъа тӀа уж беце, деррига маьждиге, эй, яхаш дола са детте, масала, таватур деце. Цхьанне, шинне аьннад аьнна Ӏаха йиш йолаш вац. ХӀана? Мадхал яц цун, хьа дега чу латтача уйлаца Ӏамал еш вар хьо. ТӀаккха укх метташка хабарул вахьид тоъаш да. فلو دخلت طائفة فأخبروا بأن طائفة سبقتهم استأنفوا الظهر ولهم إتمامها ظهرا والأول أولى. Ер ламаз дӀадихка бохкаш хьачубаьлар-кх. ДӀа дехьа маьждигера баржам ламаз даь баьлар шоана, йоах. Тхо хьатӀадаьхкадар тхо. Фу де деза цар? Шортта кулгаш хийца, юха заново делкъа ламаз дӀа а дихка, хьадеш дезагӀа да царна, сразу дагахь нигат хьакӀалтӀадаьккха, диъ ракаӀат делкъа ламаз дӀакхоачашде йиш я цар. Шаккхе вай мазхӀабагахь долаш да. واعترض, укх метташка иӀтираз латт тӀаккха, дӀачекх мишта доаккх цар из, яхачо. بأن القياس ما في الأم في موضع من وجوب الاستئناف. Умма чу юхаде деза, юхаде парз да яхачунца Ӏа къияс даьчул тӀехьагӀа, къияс, юхаде парз да санна аьннадар цо, йоах. لفساد تحرمهم. АллахӀу акбар яхача метте ламаз дӀадехка деннадац шун. Деннадац. ХӀана? لسبق غيرهم لهم, кхычар хьалхагӀа дӀадихкандаь. ТӀаккха дӀадехка денна доацаш дола ламаз дӀачакхдаккха йиш я яхар да, йоах. Со кхетамаш кхец. Вот из да хьа иӀтираз. Умма чу иштта ма аьннадарий, тӀаккха дӀачакхдаккха йиш я яхар мичахьара денад. بخلاف من أحرم في الوقت ثم خرج لصحة إحرامه. Да, ха дӀаялалехь рузба дӀа а дихка, салам далалехь ха дӀаяьлча, делкъа ламаз дӀакхоачашде йиш ма ярий цун. А укхундарна дӀа ма дехкадандарий? А акхар даннар дӀадехкаданна доацарг хьагуча ма даьннадий. Тхьовра вай аьннача тайпара. ХӀана аьлча вокхо «АллахӀу акбар» аьнна, роа цун багара хьаарадаларца маниӀ ма ярий из, укхунна хӀамзатти роа лархӀаш дацар. Ламаз вообще дӀадехкаданна дац укхун. Яъни иӀтираз латт. وقد يجاب, объяснени йий вай цунна яхар да-кх из, жоп лу вай цу хаттара, мишта? بأن السبق ليس منافيا لصحة الصلاة من حيث هو. Вокхар хьалхагӀа ламаз даьд яхар, вообще ламаз де йиш яц яхаш йола маниӀ мичай из, рузба хиннадий, хиннадеций яхаш йола маниӀ мара яц из. وإنما هو مناف بخصوص كونها جمعة. Рузба дехкаданна дац, дехкаданна дар делкъа ламаз-м ала йиш йолаш да вай укхунах. А хьа дӀадехкаданна дац хьона вай яхар малагӀа дар дар хой хьона, йоах цига, АллахӀу акбар аьннача хана рузба. Ӏа делкъа ламаз дехкаденнадац хьа яхац вай цунга дӀа, йоах цо. Ӏа дӀаоалача хана рузба аьнна доллашехь, делкъа ламаз-м дӀадехкалу хьа, рузба дӀадехкалац хьа. Рузба дӀадехкалуш йоацача маниӀ мара яцар из воша. А? Вот иштта я вай объяснени цу хаттара. فبطل هذا الخصوص, хусус дӀадаьлар хьа, рузба хиланзар хьа, وبقي العموم, Ӏумум дохац хьа. Значит, хусус дайхад аьнна, Ӏумум дохац хьа. Делкъа ламаз-м дехкаденнад яхаш дола маӀан хьадала деза хьа. وبين الجمعة والظهر تناسب да. А рузба ламаз, делкъа ламаз, как будто цхьа ламаз долаш санна да уж. لأنهما صلاة وقت واحد, цхьан хана чухь деш дола цхьа ламаз да из. فجاز إذا بطلت إحداهما لوجود مناف لها فقط أن تنقلب إلى الأخرى لعدم وجود مناف لها. Делахь ер ламаз де йиш йоацаш, ер рузба дайхад аьнна, вож дайхад яхаш дола маӀан хьадалац цун тӀаккха. ХӀа, укхаза чу маниӀ рузба ламаза мара яцар, а делкъа ламаз дӀадехкаденнад цар, сразу ши ракаӀат делкъа ламаз хьаде мара дезац цар. ويؤيده قول الأصحاب. Асхьабаша хьаяхачо чӀоагӀду ер маӀан. Из фу дар? لو أحدث, ламаз карадаьннад. حيث تم العدد بغيره. Ам бакъда, Ӏадад ер воацаш 40 саг волаш ва. Ер воацаш 40 саг волаш ва. ثم علم بعد الصلاة. ТӀаккха ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа хайра цунна ший ламаз кара хинна доацилга. Масала, имам ва-кх из латташ вар, имам ва. Имама, оказывается, ламаз кара хинна хиннадац. Ам бакъда 40 саг тӀехьа лаьттав цунна. Ламаз даь ваьлча хьадагадеха, فتطهر, ламаз ийца, وخطب, хутӀбат дийша, وأحرم بالجمعة ثانيا, шоллагӀа жумӀат дӀадихкад-кх цо, ظنا إجزاءها, мег мотташ. فعلم عدمه, из ца мегаргда хайра цунна. أتمها ظهرا, ший делкъа ламаз дӀачакхдаккха йиш я цун, واستئنافها أفضل да. Масала, тхьовра хутӀбат дийша, ший рузба ламаз даь, са ламаз кара мишта дар, сабар делаш, аьнна, чакхдаккха ваха ламаз ийца, юха хьаэтта хутӀбат дийша, юха рузба ламаз деш боал из имам. ТӀаккха молла йоах: «Э, кхы рузба дийша, хьо рузба даьд вай. Хьа делкъа ламаз хьаде». Ший делкъа ламаз дӀаконча де йиш я цо. Иштта да хьона ер, иштта да хьона ер. Укхаза йиш яр цун ер, цига иштта яр. А укхун манӀ ма ярий хьа, рузба ламаз вай даьнна де йиш яц хьа шоллагӀа рузба ламаз. ТӀаккха акхар рузба дӀадехкача хана шоай дехка йиш я мотташ ма дихкадарий. Ана вож хьалха баьнна бий, акхарна ха мича ховр, делкъа ламаз акхар дехка йиш мичар, акхар дӀадехка декхар дар рузба ламаз ма дарий. Даь балале хьагучадаьлар, акхарна дехка йиш йоацилга, делкъа ламаз дӀаконча деш мара бац из. Вот иштта я хьона цун йолаш йола оагӀув. Аьнна имам МажмуӀа чу, Нававе МажмуӀа чу дийцад хьона ер, ИӀаба чу Ибн Хьаджара хьааьннад хьона ер. والله أعلم. Укхаза да вай таханара дарс.